ꞌChiếng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, lảng Cảnh Dương sú nẳng phái pom Pú Phượng, ꞌmé ꞌnặm ꞌLuan đảy ꞌhụ ꞌhọt lỏ bón khăn chăn khong tỉnh Quảng Bình. Lảng Cảnh Dương dọn tiếng ꞌmí lai hún vé khăn chăn ꞌvạu ꞌmá ꞌpo ꞌme ꞌnăng phông ꞌnặm bể, tó ꞌláng ꞌmón ꞌmá pung kin đới sú ín ꞌpo nó pom. ꞌNo ꞌnặn ók, lảng ꞌcọ ꞌnhắng dọn tiếng cắp ꞌnghé ꞌdệt ꞌnặm mắm chiên ꞌláng, khé lỏ ꞌnặm mắm hảm hương. ꞌI lỏ ꞌcắm kin ꞌpuôn dọn khong cá phông. ꞌMá dăm ꞌnưng cuông pét lảng dọn tiếng té hơng ꞌmá nẳng Quảng Bình, ꞌháu ꞌchí hên ꞌmá ꞌpứng ꞌluống chăn ꞌngám hưa dọn. Phông ꞌhướn quê ꞌnị ꞌnhắng ꞌmí lai ꞌchư khé, lỏ lảng chai, lảng pík họa, lảng tó ꞌsốn, lảng ꞌnghé ꞌdệt ꞌnặm mắm. Làng con là làng Bích Hoa Cảnh Dương. Pé ꞌsướng khẳng ꞌhứa đảy lẻng yên ꞌhán nẳng ꞌhím ꞌnặm bể khẻo saư, ngôi lảng ꞌnị ꞌcọ khong mốc ꞌmá chaư ꞌchu ꞌcốn ꞌmá ꞌvẹ dăm. ꞌVa phaư ꞌmá ꞌhọt Cảnh Dương, phông ꞌhướn quê lai phóc ꞌnặm kéng ꞌlốm, ꞌmí ꞌngươn ꞌláng tặp sớc pảy ꞌchư lảng. Sú nẳng Pú Phượng, ꞌmé ꞌnặm ꞌLuan, lảng ꞌnặm bể Cảnh Dương té chảu đảy ꞌhụ ꞌhọt lỏ ꞌnưng cuông pét ngôi lảng dọn tiếng khong Quảng Bình. Té ꞌchớ hính téng ók lảng, phông ꞌnặm đin kéng phủ ꞌcốn nẳng phông lảng ꞌnặm bể ꞌcọ sắc chóng báu tỉ săng da chá hưt khửn, chóng ꞌhéng dễ dượn tó ꞌsốn hản ꞌngán kheng cả. Tó ꞌchiến ꞌláng cách mạng khong dân ꞌmướng nẳng Cảnh Dương, địa phương ꞌcọ ꞌnhắng đang hiểm chự vảy ꞌsán ꞌchiến ꞌláng ꞌpuôn dọn ꞌsướng tương san hô khong dân ꞌmướng Cảnh Dương, lẻo hầm 3 mét, kéng ꞌsán bón tẳng cốc khong đoàn ꞌtau pay ꞌtáng ꞌnặm bể, ꞌtau báu ꞌmí số. Sú nẳng bón yên ꞌhán khong phông ꞌnặm đin ꞌdệt ꞌnghé tốc pắt pả công, sỉm ꞌtáng bích họa lảng chai Cảnh Dương ꞌcọ sút ti khăn chăn. Tửng hún vé ꞌcọ ꞌvạu ꞌmá đới kin sú hàng ꞌmự, nẳng ta ꞌhứa, ꞌtếng ꞌhứa, phủ ꞌcốn ꞌcọ phỏn ꞌnướng, ꞌpá ꞌnua hua ꞌmuôn ꞌnặn. Vảy tốc pắt pả công, ꞌpứng hún vé ꞌvạu ꞌmá ꞌpo ꞌme, chưng tốc pắt pả công, phắng ꞌmón ꞌmá pung kin đới sú ín ꞌpo nó pom. ꞌMá ꞌpứng ꞌchu pay tốc pắt pả công đảy pay đi ꞌmá ꞌngai. ꞌPứng hún vé ꞌnị đảy vé tó pung kin đới sú ꞌtẹ ꞌtẹ khong ꞌpo ꞌme nẳng phông lảng ꞌnặm bể Cảnh Dương. ꞌLiệp pay ꞌtoi sỉm ꞌtáng bích họa khong ꞌmướng cuông lảng, hên lạp ꞌlá ꞌpứng lảng ꞌhướn pang chảu cắp ꞌpứng tương đán san hô ók ꞌtau cáy. Ta ꞌva ꞌlốm thó ꞌmá, phóng ꞌnặm tặp ꞌcọ ꞌnhắng mẳn kén ꞌtoi san ꞌsí. Kéng ꞌngon ꞌchương khong ꞌnặm bể ꞌnhóm song hảư ꞌcốn Cảnh Dương chính lỏ ꞌdệt pên ꞌnghé ꞌnặm mắm dọn tiếng ꞌsướng ꞌkhái ꞌnị. Xã Cảnh Dương chưng tốc pắt pả công ꞌmá, tô pả ꞌnị au ꞌmá ꞌdệt ꞌnặm mắm chép lai, nẳng cuông lảng ꞌlớng sủ tang pả ꞌnị vảy ꞌdệt ꞌnặm mắm. Tô pả bôi hương cón ꞌnị đảy tốc pắt ꞌmá ꞌdệt ꞌnặm mắm, khé lỏ ꞌnặm mắm hảm hương vảy cống ꞌsớ hảư pua. Đảy dọn ơn póc pú té chảu, chiên ꞌnghé ꞌnị vảy hảư ꞌlụk lan ꞌchua ꞌlụk đới lan. ꞌMự ꞌnưng pay ỏm lảng, ꞌpọ lai ꞌpo ꞌme sai chăm ꞌsứa ꞌluống chăn ꞌngám cuông ꞌviạk ꞌdệt ꞌdượn, cuông pang tó ꞌsốn đảy chứng chảnh cai ꞌviạk ꞌdệt hàng ꞌmự. Lảng chai ꞌnọi ꞌnọi ꞌnưng hák ꞌva lỏ bón yên ꞌhán vảy ꞌchu ꞌcốn ꞌmá ꞌvẹ dăm, bón ꞌmí lai bái ꞌtố ún chaư ꞌpo ꞌme phông ꞌnặm bể Cảnh Dương.